Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Milli telekanalınıñ efirine Haberler afta programması devam ete. Bu aftanıñ eñ müim ve eñ meraqlı adiselerini tekrar bizim yayınımızda köre bilesiñiz. Studiyada men, Fatime Seydametova, çalışacağım. Soqaqlar yarıqlanuvı, köstergiçler yerleştirilüvi ve suv ketirilüvi Yuqarı Borçoqraq, yani Yeşil Dağ mikrorayonında bu nimetler yaqında peyda oldı. Memleket Rusiye kününi qayd etti. Aqmescit rayonınıñ Sofiyevka köyünde tatlı pişirgen konserva zavodı açılacaq. Qırımda yol naqliyat qazalarında zararlanğan balalar içün qan toplanuvı boyunca aktsiya keçirildi. Saq şeerinde milliy küreş boyunca üçünci Bütünqırım turniri keçirildi. Bu ve diger haberler aqta Haberler afta hızmetiniñ mühbirleri 30 daqqa devamında tarif etecekler. Qırım acılıqqa barmaq içün rekord kvotanı elde etti. Bu sene muqaddes yerlerge biñge yaqın Qırım musulmanı yolğa çıqacaq. Bu aqta Devlet milletlerara komitetinde söz yürsetildi. İştirakçiler yañı pasportnı tezce almaq imkânlarını muzakere ettiler, acılarğa aşılamalar yapılğan vaqıtnı belgilediler. Er bir adamnıñ tibbiy spravkası olmaq kerek. Qırım musulmanlarınıñ yanında ekimler olacaq. Те соотечественники, мусульмане Крыма, у которых нету загранпаспортов, необходимо до двадцатого июня вот организованно обратиться в Духовное управление мусульман Крыма для обеспечения зеленого коридора в части получения загранпаспортов. Что касается вакцинации, это до 3 июля будут проведены соответствующие процедуры, выданы международные сертификаты по вакцинации. То есть это необходимые условия для того, чтобы потенциальные паломники смогли прикоснуться к святым местам. Birinci gruppa endi şekillendi, uçuv iyülniñ 23-üne tayinlendi. Şimdi vizalar alınuvı içün vesiqalar azırlana. Gruppa 40 adamdan ibaret, umumen ise on beş gruppa olacaq. Olarnıñ er biriniñ reberi bar, o, er vaqıt acılarnen beraber olacaq. Hac 2019 начали заранее, с декабря прием документов объявили паломникам, мусульманам Крыма и сделали разные акции. Слава Богу, уже на данный момент уже более 200 человек записались, именно мусульман Крыма, которые изъявили желание поехать в хадж. Организовали несколько пакетов, как стандарт, как и комфорт. Самый дешевый пакет, который включает в себе переезд, перелет, проживание, 2600 долларов. Qoşma malümat almaq içün ekranlarıñızda kösterilgen telefon nomerasına telefon açmañız mümkün ya da Çehova, 20 adresi boyunca yerleşken binağa da kelmege mümkün. Qırım köpüriniñ birinci demiryol sırasındaki relsler bir-birine birleştirildi. Qurucılıqnıñ esas qısmında eki bugün bir ketirildi, bu Taman ve Keriç qısımlar oldı. Endi bu yılı yarımadadan qıtağa trenler bu yerden qatnaycaqlar. Tafsilâtlı malümat mühbirlerimizde. Пройден еще один этап строительства Крымского моста. Первый железнодорожный путь соединил берега Тамань и Керчь. Поднятый флаг вверх и аплодисменты рабочей группы. С поставленной задачей справились на отлично. По этой ветке поезда будут проходить с полуострова на материк. Путь прокладывался с двух сторон. Бригады двигались навстречу друг другу и встретились под этим сводом арки. С самого начала строительства Крымского моста работа здесь не прекращалась ни на минуту. 2500 тонн рельсов и практически 40 тысяч железнобетонных шпал уложили для создания колеи длиной 19 километров. Теперь большая часть работы позади. Это самый главный участок стройки. Под этими большими пролетами проходят суда под мостом. Длина каждого арочного пролета более 200 метров, как два футбольных поля. Архитекторы продолжают работать над дизайном архитектурно-художественной подсветки арки. За это время смонтировано более 20 километров кабельной продукции и 2000 светодиодных светильников. Подсветка арки состоит из трех цветов триколора. На данный момент работы по монтажу архитектурно-художественной подсветки на арке железнодорожного моста выполнены на 65%. Вот, полностью выполнены работы по монтажу светодиодных светильников по своду арки, работы по монтажу. Кабельной продукции со стороны, на прямых участках со стороны Керчи. На втором железнодорожном пути моста еще предстоит уложить 7 километров рельсошпальной решетки. Рельсы и шпалы собираются в 25-метровые звенья на берегу и перевозятся на мост путеукладочными кранами на специальных платформах. На другом берегу Керченского пролива со стороны Тамани к мосту рабочие ведут участок пути длиной 40 километров. Это специальная машина, которая выполняет сварку рельсов между собой. Как мы видим, процесс весьма трудоемкий. За все время на мосту ей предстоит выполнить 250 сварных швов. После того, как происходит балластировка, выправка пути, значит, э, на путь заходит сварочная машина, которая сваривает между собой 25-метровые рельсы. А, в последующем это называется бесстыковым путем. На подходе строится станция Тамань-Пассажирская с вокзалом вместительностью до 50 человек и двумя парками путей. Железнодорожная часть моста и подходы заработают в этом году. Севиля Меметова, Герай Абдулаев, телеканал Миллет. Soqaqlar yarıqlanması, yol köstergiçleriniñ yerleştirilmesi ve suv keçirilmesi. Yeşil Dağ qasabasında soñki 25 yıl içinde birinci keresi zemaneviy kommunikatsiyalar peyda oldı. Devlet Duma mebusı yerli sakinlernen körüşti ve yapılğan işler boyunca netice çıqardı. Tafsilâtlar bizim nevbetteki levhamızda. Yeşil Dağ qasabasınıñ episi sakinleri Devlet Duma mebusı Ruslan Balbeknen körüşmek içün toplandılar. Mebus endi bir aydan berli mında üçünci keresi kele. Bu vaqıt içinde çoq deñişmeler oldı, 17 fener yerleştirildi, soqaqlarnıñ adlarınen köstergiçler peyda oldı ve muntazam sürette çöplük çıqarıla. Да, потихонечку работа, мы видим, делается. Установили нам мусорные баки, то есть более-менее уже вывозится мусор. То есть постучали, нас услышали. Suvnı eki arabada ketireler. Tezden yañı on tonnalıq maşina marşrutqa çıqacaq. Onı mahsus Aqmescit rayonı içün satın aldılar. Yerli sakinlerniñ oñaytlığı içün suv ketirilüvniñ grafiki tizilecek. Людей будет вот этот э, график чудодейственный, да, который вот э, вызывает там противоречия, чтобы у людей были ответственные, то есть кому звонить э, это с Крым воды, кому звонить с администрации, кому звонить с Госкомнаца. 91 sanlı cemaat naqliyetiniñ qatnavı Yeşil Dağ qasabasınace devam ettirildi. Eki afta içinde ise yollarğa çaqıl sepilecek ve avtobuslar bu mikrorayonğace yetip baracaq. Mında duraq da yerleştirilecek. Кроме того, остались вопросы, к которым мы будем фундаментально подходить. И буквально к следующей нашей встрече мы уже готовы будем э, доложить то, как составлены дорожные карты по улучшению ну и климата в целом, и, конечно же, обустройству данного микрорайона, чтобы у людей никогда не складывалось впечатление о том, что они оторваны от реальной жизни и кто-то про них забыл. Kelecek yılı Krımgazseti idaresi gaz keçirüvniñ leyha smetasınen bağlı vesiqalarnı azırlaycaq ve 2021 senesi gaz 20 evge keçirilecek, mikrorayonğa suv da yetkizilecek. Э, В течение э, буквально недели будет э, дорожная карта и по водообеспечению, э, по э, э, строительству э, дорог, э, то есть э, дороги с твердым покрытием. И также одна улица осталась э, без освещения, то есть получается люди с момента основания массива с 93 года находились э, без света. И э, также договорились, э, в течение недели будет дорожная карта для людей, понимание того, как э, и когда э, люди э, получат электроэнергию в свои дома. Bu sualler boyunca iş körüşüvi Devlet milletlerara komitetinde keçirilecek. Anda ilerilev planı baqılacaq. Ruslan Balbek bu meseleler çezilüvini şahsiy nezaretinde tuta. Bütün memlekette Rusiye künü keçti. Qırımda bu bayram 2014 senesinden qayd etile. Bu künü yarımadamıznıñ şeerlerinde tantanalı tedbirlerniñ keçkeni aqta mühbirlerimizniñ levhası. Paytahtımıznıñ esas meydanında sportçılar, gimnast ve akrobatlar çıqışta bulundılar. Arbiy vatanperver areketleriniñ azaları avtomat cıyıluvı boyunca master-klass kösterdiler. Şeerlilerniñ ameliy süslü sanat ve halq esnafları ustalarınıñ eserleri yarmalığını taqdim ettiler. Bundan da ğayrı, yañı aydavcılar içün maşna numayış etildi. Bu tertibat tolusınen aydavğa oşay, ekran yardımınen talebe özüni real şaraitte duya bile. Ученик, садясь за автомобиль, может его завести, тронуться с места, ознакомиться с органами управления, то есть включить повороты, включить свет, а, включить передачу, тронуться с места, остановиться. И тем самым первые навыки. Безопасно для самого ученика, прежде всего, потому что не нужно выезжать на дорогу, потому что это первоначальное. Вот. И достаточно доходчиво. Trenöva adına istiraat bağçasında Qırımda yaşağan çeşit halqlarnıñ yırları yañğıradı, balalar ise asfalt üstünde resim çizdiler. Радугу, цветы, небо и солнце. Мы сперва нарисовали нашу Россию, потом мы сейчас рисуем пончик. Я нарисовал красивый мост. Напишу, я свою, люблю свою Россию. В Крыму проживает очень много народов. Они все разные, но все они едины. Это единая российская нация, единый российский народ. Поэтому мы все в едином порыве отмечаем замечательный государственный праздник День России. Rusiye kününe bağışlanğan kontsertler cumhuriyetimizniñ episi şeerlerinde keçti. Yüzlerce bağçasaraylı şeerniñ esas meydanında toplandı. Açıq avadaki sanada Milliy avdet adlı horeografik ansamblniñ çıqışı keçe. Душевный подъем. Я помню, как тогда было, пять лет назад, был такой душевный подъем. Вот он, по-моему, не спадает. Чем мы будем сильнее жить в дружбе и народе, чем мы будем друг друга угощать своими разными кулинариями, своими разными способностями, тем сильнее мы поднимем любую страну. Концерт очень красивый, хороший. У меня даже дочка здесь выступала, открывала как бы концерт танцем. Каждым годом все лучше, лучше и лучше. Нам просто нравится, мы в восторге. Как жители, благодарны очень руководству нашего города, которое настраивает такие красивые праздники. Я поздравляю всех с Днем России, желаю всем счастья, здоровья, благополучия и чтобы все долго-долго жили. И чтобы у нас никогда не было войны. Bayram kontsertinde şeerniñ eñ yahşı sportçıları, adliyecileri ve cemaatçıları taqdirlendi. Millet teleradio şirketiniñ general müdiri Ervin Musayev fahriy yarlıqqa nail oldı. Bu mukâfat bağçasaraylılarnıñ faaliyetini aydınlatılğanı ve rayon yaşayışında faal iştirak etkeni içün berildi. За искреннее внимание к бахчисарайцам, за развитие и популяризацию культурной, духовной, общественно-политической жизни города и в связи с празднованием Дня России. Спасибо вам за вашу работу. Qırım sakinleri ulu Rusiye memleketinen birleşkenine beş yıl oldı. Olar büyük tarih, medeniyet ve unikal tabiat baylığını saqlamağa tırışalar, acayip tabiat zenginligini, dülberligini ve çeşitligini qadrine yeteler. С Днем России! Мы вправе гордиться, что мы живем в великой России, большими традициями, со славными традициями, с большим таким духовным, значит, прошлым и настоящим. Поэтому я всем хочу пожелать крымчанам мирного неба, здоровья и успехов на благо нашей России. Пятилетний уже праздник в городе Бахчисарай по-особому радостно встречают и жители, и власти города способствуют, чтобы каждый день и рабочий, и праздничный был достойно для бахчисарайцев, для нашей жизни, для нашего Крыма, для нашей России. Rusiye kününi Yalta sakinleri de tantanalı şekilde qayd ettiler. Bayram tedbirleri şeerniñ yalı kenarında mitingnen başlandı. Mektep talebeleriniñ iştiraginen Rus tantsevalnaya adlı oyun fleşmobı keçti ve Yalta nefes orkestriniñ kontsert çıqışı taqdim etildi. Rusiye kününi qırımlılar beş yıldan berli qayd eteler. Bu qısqa vaqıt devamında bayram yarımadamıznıñ er bir sakini içün sevimli oldı. Safiye Şukurova, Fatime Seydametova, Akim Bekirov, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Sofiyevka köyünde tatlı pişirilmesi içün konserva zavodı qurulıp başlanacaq. Bu aqta saqat insanlarğa yardım etken cemiyet teşkilâtınıñ reberi haber etti. Olar bağçacılıqnen ve qavun-qarpız asravınen oğraşalar, topraq damartada transformator da yerleştirildi. Tafsilâtlıca Sultaniye Seytakayeva tarif etecek. Вот эти виноград кишмиш, вот эти, вот этот виноград, вот. Этим виноградом буквально, буквально 10 дней. Fermacı Şevket Aliyev qullanğan topraqlarını ğururnen köstere, 80 ayva teregi, 600 kiraz teregi, incir, yüzüm, qarpız ve qavunlar. Damartada boş yer yoq. Oña sevimli işnen oğraşmağa ne bronhial astma, ne yürek yetişmemezligi, ne de şeker hastalığı keder ete. Мы когда пришли, здесь было заросшее за 20 лет деревья, сами представляете, сливы, деревья. Но мы, у нас основная группа, это лидеров, 12 человек, которые основной костяк. Ну, мы пришли своими силами. Нам сказали, никто не сможет сделать. Мы убрали, сделали. Сейчас вот видите, что мы имеем. Şevket Aliyev Qırım cemaat teşkilâtınıñ yolbaşçısı oldı. Birlik 2014 senesi peyda oldı ve saqatlarğa yardım etip başladı. Şimdi teşkilât azalarınıñ sayısı yüzden ziyade. Valentin Deynega nefaqacı, şeker hastalığından azap çeke. Mında o topraq işlerinen oğraşa. Pomogаю, maşina, pritsep, kultivator u menya, vot obrabatıvayu zemlю, pomogаю. Всё, наконец-то у нас появился свет. Теперь же для организации это большое дело. Теперь же мы можем перспективно развивать свое сельское хозяйство. Endi teşkilâtnıñ yañı transformatorı bar. Şevket Aliyev 100 kilovattlıq podstantsiyanı çalıştırıp başlay. Böyle elektrik quveti aqta o beş yıl arzu etti. Endi tabiiy mahsulatnı tatlı pişirmek içün qullanmağa mümkün olacaq. Tamam mında konserva zavodı qurulıp başlaycaq. Endi leyha azır, tek investorlarnı tapmaq qala. Vot, общественная организация помощи инвалидам, вот она борется. Мы помогли со своей стороны от администрации земельным участкам и дальше продолжаем помогать, оформлять. Крымэнерго большое спасибо, помогло. Сейчас человек обратился с тем, чтобы помочь ему еще 2 гектара получить в аренду. Devlet tarafından da yardım kösterile. Kelecekte Şevket ağa daa 12 dane böyle topraq damartasında köy hocalığınen oğraşmağa planlaştıra. Anda o Qırım meyvalarını ve yemişlerini asraycaq ve Qırım sakinleri içün iş yerleri peyda olacaq. Sultane Stakayeva, Eldar Zaitov, Millet içün. Aqmescitniñ qan merkezinde Donor adlı aktsiya keçti. Onıñ maqsadı, donor qan bankınıñ yedeklerini toldurmaq, em de yol naqliyat qazalarında zarar körgen balalarğa yardım etüvde yol areket iştirakçilerini celp etmektir. Aktsiyada bizim mühbirlerimiz de iştirak ettiler. Saba tañdan Aqmescitniñ qan merkezinde Oksana Yedıkina volontörlarnı qarşılay. Olar episi yol naqliyat qazalarında zararlanğan balalarğa qol tutıp, qan tapşırmaq içün keldiler. Hayriye fondı endi doquz yıldan berli çalışa. Oksananıñ qız qardaşı Nataşa Yedıkina qazalanıp elâk olğan soñ, qadın donorlıq faaliyetinen oğraşıp başladı. Fond tamam Nataşa Yedıkinanıñ adını taşıy. Почти dva месяца Наташа и мы, и врачи, и медики все боролись за ее жизнь. Она не закончила первый класс, но травма была несоизмеримая с жизнью. Aleksandr tecribeli aydavcı, dümen başında on beş yıldan berli faal donor, hayriye aktsiyalarında er yıl iştirak ete. Ну, ДТП никто не застрахован, как бы, и это случается в неожиданный момент, и когда крови не хватает, лучше, чтобы она была, и чем больше людей будет ее сдавать, тем больше будет банк крови. Соответственно, в случае чего при ДТП как бы будет оказана вовремя медицинская помощь. Qan merkezine er ay 2000 donor kele. Donor olmaq içün tibbiy baquvdan keçmek kerek. Mütehassıslar qan gemoglobinini ve gruppasını teşkereler, soñra qan alına. Bundan soñ alınğan qan fermentlerge bölüne, bu plazma ve eritrotsitler ola. Qan elementlerini soñra mahsus konteynerlerge yerleştireler ve laborator buzdolap kameralarına qoyalar, anda qan karantinizatsiya etile. 40 gradus suvuq kamerada plazma üç yılğace saqlanıla. Yarım yıldan soñ episi donorlar sağlığını qayta teşkermek kerekler. Böyleliknen, havfsızlıq tasdıqlanıla ve olarnıñ qanı bir kimseniñ ömürini ve sağlığını qurtara bile. Sultane İstakayeva, Ruslan Minayev, Eldar Zaitov, Millet içün. Qırımda ilk sefer zenaat ustalığı boyunca konkurs keçirildi. On iştirakçiden tek bir ğalip seçildi. Eñ yahşı taşçı unvanı oğrunda eñ tecribeli qurucılar küçlerini sınadılar. Tafsilâtlarnen Naciye İsayeva. Kerpiç artından kerpiç. Ruslan Mustafayev şartlı obyektniñ divarını tamam böyle tikley. Eñ yahşı taşçı konkursında birinci kere iştirak ete. Ruslan Mustafayev büyük tecribeli qurucı, bu zenaat boyunca yaqın 40 yıl çalışa, onlarca obyekt tikledi. Zadaça stoit maksimalno bıstro i kaçestvенно vıpolnit etu rabotu. Nu, eto, skajem tak, peregorодka, no ne v polnom obъеме, a vıložit şest rядов mnogostupenчатую, to est s dalneyşim prodoljeniyem raboты, çtob bylo. Konkurs olimpik yarışlarğa yaqın derecede keçirile. Bu yerde esas şiar, tezce, yüksekçe ve qaviyce. İş becerilmesi içün üç saat berile. Yarış eki basamaqta keçirile, birincisi, nazariy, yani test şeklinde vazifeler, ekincisi, ameliy, kerpiç qalavı. Каждый ответ правильно оценивается как один балл. Сейчас уже можно сказать, что в принципе понятно, что они уровневые, то есть на одном уровне идут участники, 19-20 баллов. Из 25 вопросов, вот они на 19-20 вопросов ответили правильно. İştirakçiler duvarnıñ bir parçasını qalamaq kerek. Er şey nazarğa alına, bu em qalem, em de vazifeniñ mürekkepligi. Atta mahsus urbalarnıñ, aletlerniñ ve havfsızlıq tehnikasınıñ vaziyetine diqqat ayırıla. Soñki beş yıl devamında Qırım qurucılıq boyunca lider oldı. На фоне того строительства, которое сейчас развернуто в республике, очень важен. Сейчас в республике реализуется федеральная целевая программа, региональная адресная программа, которая предусматривает строительство разных назначений объектов, дорожное строительство, социально-бытовое, жилищное строительство. Ну, мы понимаем, что у нас есть дефицит специальностей именно строительных. Yarımadada bu konkurs ilk sefer keçirile. Eñ yahşı taşçı unvanını qazanmağa on Qırım sakini istek bildirdi. Ğalip regionımıznı federal seviyede taqdim etecek. Yarış Belgorod şeerinde iyülniñ on eki, on üç künleri keçirilecek. Esas mukâfat, 300 biñ ruble. Naciye İsayeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Saq şeerinde üçünci Bütün Qırım küreş festivali keçti. Tedbirni Saq küreşi dep adladılar. Bu yıl iştirakçilerniñ sayısı rekord derecege yetti. Bu qadar adam üç yıl devamında olmağan edi. Turnir Oraza bayramına bağışlandı. Çotay, yani Dobruşino köyünde ise ilk sefer sambo küreşi boyunca turnir açıldı. Onı podpolşik Abdulla Dağcınıñ hatırasına bağışladılar. Yarışlar nasıl keçkeni aqta mühbirimiz Safiye Şukurova tarif ete. Meydanda eñ kiçik sportçılar küreşeler. 10 yaşlı İmran Ablâlimov Aqmescitten keldi. O, eki yıldan berli yunan-roma küreşten oğraşa. Episi yarışlarda iştirak etmege tırışa ve er vaqıt evge ğalip kubogınen qayta. Bugün de tamam öyle oldı. Endi onıñ mukâfatları onğa yetti. Я очень много трудился, я применял прогиб, вертушку и накат. Я буду дальше заниматься ей, и пока не стану чемпионом Крыма. Festival bütün yarımadadan yüzden ziyade iştirakçini topladı. Saq şeerinde bu tedbir quşaqlarda küreş, yunan-roma ve serbest küreşlerini birleştirgen yekâne sportiv festivaldir. Динамика колоссальная. Смотрим, как детки на наш турнир э, едут. Смотрю, тренера только рады приезжать в- на наши края, и так как это и фестиваль духовный, и этот, и у нас спортивный. Saq küreşi adlı sportiv festivali Oraza bayramğa bağışlandı. Век, скажем, цифровых технологий, который привлекает наших детей и, скажем, немножко отрывает их от реальности, от таких банальных вещей, как спорт. И поэтому, чем больше у нас сегодня есть возможности заниматься спортом, чем больше у нас есть возможностей популяризировать спорт, да, это только большой плюс э, для наших детей. Tışarıda 30 gradus sıcaq, zalda ise daa ziyade. Mühlislerniñ faal qol tutuvı sportçılarğa ruh bere. Сказать, что он на очень высоком уровне, я не буду говорить, но средний уровень. Э, И нам хотелось бы, конечно, подняться на высшую ступень пьедестала. Конечно же, мы детям говорим, чемпионат мира, Олимпийские игры. Olimpik çempion Rustem Kazakov teşkilâtçılarğa ve Qırım yolbaşçısına teşekkürler bildirdi. Soñra ise sportçılarğa muracaat etti. Помните, чтобы стать чемпионом мира, олимпийским чемпионом, надо много трудиться, уметь терпеть, уметь слушать своих тренеров, и тогда будет победа. Küreş boyunca Qırım çempionatınıñ eki defa ğalibi Elimdar Saidov episi sportiv tedbirlerge yetip kele. Çempionatnıñ eki yılı devamında onıñ irişmelerine doğru qıymet kesildi. Neticede sportçı eki maşina qazandı. Я детям как бы объясняю, что надо тренироваться, и чтобы они не останавливались. Сколько надо тренироваться, я говорю, очень много, и и как бы очень много пота надо пролить, чтобы достичь результата. А у них э, желание тоже, ну, это хороший приз, хороший стимул. Küreşler arasında yerli mevzu oyun ansambli qırımtatar oyunını icra etti. Bu ise endi sambo sportiv küreşi boyunca bütün Qırım turniri. O Saq rayonınıñ Çotay köyünde keçirile. Bu yerde Qırımnıñ çeşit köşelerinden kelgen yüzge yaqın yaş sportçı toplandı. Yarışlarnı ilk sefer Aqmescitniñ podpolye teşkilâtınıñ reberi Abdulla Dağcınıñ hatırasına bağışladılar. Что его э, внук является моим первым учеником. Э, Это значит Марс Доржиев, который был чемпионом Узбекистана, членом сборной Узбекистана в свое время, прошел афганскую войну. Сейчас на пенсии, живет в Екатеринбурге. Anna Kulibaba, sambo boyunca Bütünqırım birinciliginiñ ğaliplerinden biri, bu sport çeşitinen dört yıl devamında oğraşa. Zenaatını endi seçti, taqiqatçı olmağa istey, sportiv ceetten azır. У меня цель есть такая, чтобы стать хотя бы чемпионкой Крыма. Цель у меня поставлена, и я немножко иду к ней. Бросать я не собираюсь. Sambo küreşi, bu özüni silâsız qorçalamaq sanattır. Küreş usulları pek çoq. Qarışıq, birge bir küreşüv ve qaidesiz küreş boyunca sportçılar içün sambo küreşçileri ciddiy raqip sayılalar. Ernes Abkairov özüni ve ailesini qorçalamaq içün bu küreş çeşitinen oğraşıp başladı. Kelecegini sportnen bağlamağa istemey, ecdatları kibi ekim olmağa niyeti bar. Изначально я занимался дзюдо, но после чего мы перешли уже на самбо. Самбо это более такой вид спорта, в котором более обширный запас приемов. Turnir ğaliplerniñ mukâfatlanuvınen yekünlendi. Safiye Şukurova, Giray Abdullayev, Nariman Ennanov, Emir Arifov, Halil Devletov, Millet içün. Aluştada bütün Rusiye korporativ oyunlarınıñ yaz mevsimi açıldı. Biñlerce sportçı memleketniñ yüzden ziyade müessisesini taqdim ettiler. İştirakçiler çeşit sport yarışlarda öz küçlerini sınadılar. Bu sene cedvel daa keniş oldı. Korporativ oyunlardaki yañılıqlar ve mevsimniñ parlaq açıluvı aqta nevbetteki levhamız. Yedi daqqa içinde 150 kere taş köterile. Olesâ Akuratova on yıl devamında girya sportınen oğraşa. Bu vaqıt içinde dünya çempionı oldı. Korporativ oyunlarğa Serov şeerinden keldi, mehanika zavodını taqdim ete. Гиревой спорт это очень интересно и говорят, что мужчины, мужчины не женский вид спорта. Нет, это очень красиво, когда девушки поднимают гирю. Olesânıñ yanında onıñ zenaatdaşı Furhat İsmailov pauerlifting boyunca normativ tapşıra, rekord qoymağa ve çempion olmağa istey. Четвертый год уже занимаюсь стаж. Добиваюсь лучшего результата. Regbi, tennis ve voleybol, Qırım sport kompleksiniñ er bir meydanında ğalebe oğrunda faal küreş kete. Bu yigitler virtual raqipnen küreşeler. Kibersport, umumrusiye yazlıq korporativ oyunlarında yañı yöneliştir. Здесь у нас дисциплина FIFA 2019, два монитора, 10 участников, собственно, таймы по 6 минут, почти как настоящий футбол. Здесь у нас Counter-Strike Global Offensive, чуть позже будет Dota 2 и Hearthstone. Bu sport çeşitinde komanda işine mantıqiy ve taktik fikir yürsetüvine qıymet kesile. Müessise ve şirketlerniñ hadimleri bu yerde MGTO sınavlarından keçeler, olarğa mahsus sertifikat berile. Press 46 raz! Zolotoy! Молодежь-то молодежью, а есть люди, допустим, которые уже служили в армии, которые хотят убедиться, что у них все нормально со здоровьем. Они готовы к труду и обороне и по-прежнему находятся в хорошей спортивной форме. Episi sportçılar rusiyeli şahsiy ve devlet şirketleriniñ hadimleridir. Olar çeşit şeerlerden keldiler. Teşkilâtçılarnıñ fikrine köre, hadimniñ sağlam ayat tarzı şirketniñ muvafaqiyetidir. Sport является одним из тех начал, которые зарождают такой дух коллективизма и дают возможность добиваться успехов. Что мы сумели доказать? Yarışlarda iştirak etmek içün mütehassıs olmaq şart degil. Любительский спорт, массовый спорт – это то, что мотивирует людей и что способствует, кстати, в будущем развитию и спорта высших достижений. Sport meydanlarından ğayrı bu yerde unikal fotozona yerleştirildi. Adamnıñ areketini qayd etmek içün kamera onıñ çevresinde çoq sefer aylana. Endi korporativ oyunlarınıñ yazlıq mevsimi er vaqıt Qırımda keçirilecek. Umumen olar yılda dört kere ötkerile. Nevbetteki sefer Moskva oyunları beklenile, soñra oktâbr ayında dünya seviyesinen yekünleycek. Fatime Seydametova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Ürmetli teleseyirciler, bu noqtada Haberler afta yayını yekün çekmekte. Hayırlı haberler ile kelecek yayınlarımızğa qadar körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.